Dako an kahibangan han Archdiocesan Shrine Church didto ha Santa Rosa de Lima, ha Daan, Bantayan, north of Cebu. Ini in dara han 6.9 magnitude nga linog kagab-i han alas 9:59, usa ka minuto antes mag-alas 10 han gab-i han Martes, Setyembre 30. An epicenter han linog, sumala han report han National Disaster Risk Reduction Management Council, nakada ha 21 ka kilometro northeast han Bogo City, nga nakamatay hin sobra 60 ka tawo. Diri pa hini upod an mga waray pa hikikit-i. An bag-o pa la nga nahiinstolar nga Arsobispo, hi Bishop Alberto Uy, in nagpadangat na han iya condolences sa mga namatayan. Nanawagan gihapon hiya hin pakipagburublig ha panahon hin sugad hini nga dako nga kalamidad. An Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagsiring nga an nasabi nga linog in inabat gihapon ha bug-os nga Visayas, Mindanao ngan Bicol Region. May-ada mga singbahan nga nagkahihibang. Tungod hini, an Archdiocese han Cebu in nagsuspende paggamit han mga structures ngada nga matapos iton assessment kon pwede nga makapagmisa o makapagbuhat han liturgical celebrations ha mga singbahan nga dako an danyos. Nagpagawas an Archdiocese hini nga direktiba ngada nga madeklara han mga eksperto ug engineers nga safe an singbahan, diri anay hira didto magmimisa. Hi Archbishop Alberto Uy in mahinunumduman nga igin-instolar pa la nga bag-o nga leader ha singbahan han Cebu ha adlaw han Setyembre 30, didto ha Metropolitan Cathedral han Cebu, ngan han gab-i hiton ngahaw nga adlaw nahitabo an 6.9 magnitude nga linog.